Stay tuned, Kulturu TV. Unom nem desconto quality de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn niet aan de ino atoso. Na te you abiwa gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki de ma ab money. Nou, voor de gek, maar is door voor de keren. Je moet ook zo sofren aan mij vreerde. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting, Sameshi Jaina Kondre. Na zo kerkie man. Luku kulturu TV traga. Milo big pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi asuku boss. Me ope bon traga omdat me si sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man van het jaar. Kulturu TV. Kulturu TV, als dan sanayang op locatie en vandaag zijn we hier bij CHM en we talk about CHM dat we have two block. We talk about a block voor VCB en a block voor CHM. A block voor VCB naar de ABOP man, en a block voor CHM naar de NDP ba. Mitak boom. No, wala mala na wang. NDP na nga abob san no de. Na ya buwan tup chim chiman dape sa kompas. Dape de man efenwam chim berede na atra a FP. Wat misa fasa nego de mai efenwam berede. Dat de mai dulek na je is na fight de mai kon fight. Terwijl wanga de man na wang. Mino de na nga you go American, kom ik manga de man go American, da o luku fa de mau kar unu. Iden ka mau tegi tak you na African American. Isa same tagi dok? Okay. Mga man atrobi we libi ko ni lobi. Oh itu atrobi yes de man grung, yes de man grung. So mim taken de man grung. A black inom pratu serefi. Daarom ik isi na dat e horu na baka. Ten nowete na dato chirunu. A dat omek unu no dry. Alla tra volk, alla Aziat volk san ja e dry. De tra volk san ja Aziat volk. Adala de mai dry fa akang. Al wang probleem u abi. Stop fight to srefi. Wan mi gimi mi ab misrefe takatal. Me taksa makat wala sani. Ano grap me meki. Mami no gispantori on basende. De man saya tak abob sani asan na somar. No doing sani. Isabi tok. Plus luku bro si beta kwani of na sumam na sabi de matak mamus kawang. So neng wa kontro no teki. Ye kiru srefi terwijl efu hore kawang de sitaki nengre na nengre. Yusi de hun die staan prati. De ernstig mimang. Isa me NDP bijvoorbeeld hun die staan gua Santoki, isa me Santoki understand gua bouta. De ernstig unwe siribi na sanate guma ke. If you go na Amerika bijvoorbeeld na dapa de u frigo dape da oshi if bus kondre bosta. Kan het nooit meer utaken. Ja, en je vindt dat de overheid is stimuleren asani, want je tak about komekare Afro-Surinamers, dat was zeggen het. Da ya sitak wa walodi e bige kong isabi yo aba in yuli aketikoti yo aba maron dah manuwa sama kadi kong e were nunu de tak de para makaners de bisa de matawai masrif wandi fa e chatori dasi na de kaba na da po dek batok yesi na prati we mek kon de masas don dape e prato no me shuere giera bige wa descendis na prati wo prato serefi asans bem de gewoon wang model tawi su wan kare ala sot fasika wa wang blakamandi u duengi fu pratus refi daro mek dem au dusa de wandangaw u ka sab date mi tegunu da efu wan tek wan voorbeeld to bige lugu lek fa dem au sera a goldman gi snesi da me conta pa apis tapek dati wan nunu de asandat me kare lek wan barbecue tapa grill isabi to
De Canadees takere o sera bedrijf gides nisi. Isabi da je si tak man startje e bege kon an brunsis ref koinatori amatak ma da fa minoere next. Isabi plus strana ma bem kisa voorkeur tok en da je si tak a DNA ref e contact de man spoedvergadering want de man ref no sap saif sa a serie ba of de ma o serie of de man takitak de ma wan serie. Sana you meaning tapatori dati. Positak seri tori. At daarom ik met tegu. Sumaru fight bautan. Be baru. We bartak disanga dati. Tena paf mi dati. Anotak mina NDP sani. Daarom ik isi uno ka fesi blakama efune arki. Mine tak bauta sani here. Ma u arki bu. Mi desigref na maf mi dati. Asa dat ne uroko. Omdat sneezig ba. Mo tegi you. Isi pa de arbeiders protesten. Iya toko tamoro buwan e futak in Nederlands. Serana mang teranga fu verstaan Nederlands. Bijna neng tak mitak grofu. Ika ko lugu de eb dalag do tak mitak grofu. Mami no tak grofu. Asnesi. You denk Asnesi is haar blakamba. Besar were. Mi volk. Dus nono de en mi be mak anof wan fashi en mi mak is wan ticket mi gezin. Anaf de Holland jara mi ne focus Holland. Maar goe mi bogwere. Mi sabik ba houte gutok. Anof wan fashi. Dadelijk wo fen bakataki ja is doja of bijvoorbeeld aan euro. Kom is dat fout de tanga app utranga jana srana wo app lo sani tak Facebook ay zit hij werkt niet. Maar na sorme te mij oponu ai na dape we wat tap trasma ai na so ude onderling. Dit traf volk no het doing is van de meis door rustig en lukuno. Dadelijk ala blakamang me begu. De wasa daarom ik is parnasis matok. Mi bregi tak mina parnasma. Mi ano foto maar. Los un Afrika ma foto ma me saru de foto wang de blakama mi foto bang. Alas ma de metak blakama mine pratiere. Alamang blakama ala le wan uang karus re bugama mine karu bugama. Blakama de metak blakama alama tapsi mang sei tap benalantang esanti. Luku kan de mandat kan de bunge de ma sei ta foto tok koni. Mi no mi no baite. One asasa de mau du tak de mau share san gis nesi. Begin also like au mooi, maar later dadelijk na dede overdong en de dede overdong strana una wapen alvast. If des nesi falu di wo ko chi des nesi dape of wafu u mek de pongen dati. Det nesi kan nyau nu una next. Una noti me begu no ere. Abetru sref. Dus luko lang o de bezig. We kier akondre alle de bigi massas dong sinds 1975. Next uno do. Like we fight woman no more. So bouta. So dat ons dong. Down ne do noti. Next uno do. We do like wat dry kondre. We make wan buitenlandse maatschappij concert. U egi doti. Sheng. Strana sheng. Tak we make we seru egi doti. Gi wan snesi. A snesi no sabi yo. A no sabi yo. Yoshifa do lonu. Mi begu. Wo pichi mi baka. Masot gevaar je in je lek ding de snesi kan kon in gevaar na ding dorp smadrape. Dorasma. Oi. Sesa wan dis dekba. Nooit de man bouwen mooi oso gi wan kaptein dape. Nog wan doras bewoner. Daarom ben ik met tegen u na blaka mama we sitaku ai etapu we kirwan se da we libus refa baka wo fire luku asani toch eigenlijk desandi memory of understanding lek van de mij karing bijna binnenland dat pepe de smaf met aan dat petok bem de wan mooi foto ba luko langa de man dis kondiki toch hoe ai ne opo plane ko gwanga go to po ai des boy mi weri mi wana ma yepu ere mi saptak famedia so uchiri Jesus ba da suma mi da if mi ko denk tak mo yepu da ku chirmi mi no anu chirmi ma me yepu suma wan teki omdat mi sabi apor si so dape otang en snesi moro ogri de mana tego hey
dadelijk koni na nga RBF dyan na stranang, me baru dyan na stranang. Mato komoro dipi na grong. Anas na sa demanis bebeki. A Canadis fe na upper flat to go to no de. As nesi, o gomoro dadelijk sa je denki. En wat gaat er gebeuren? Onze aardbodem wordt zwak. Mopote, me baru nu, mina guaskoro, hoe denk mina guaskoro? Me playlek mina, maar me soru nu. Onze aardbodem gaat zwak worden op den duur. En wie gaat de duur, zo aan next slag, aan dieper ervan? Surinamers. De meeste massa is door de regering. Op de osa buitenland. Boy, hoe noem ik me carrière? Wanneer je naar Arfas, even een probleem dat je moet dat na wang. If a man dat moest gaan, amai go lalang Amerika go ne mooi oso dape. Dat sranang amai luku no nga TV. Abba. Alla de malek presidentsref toe. Ik denk dat maar een paspoort. At tuanga 3. If one boeriade, de malatak we, de mo we dadelijk. Wanneer de moment moet je winnen toch? Met een dat lassie. Kan de vicepresident no man go, dus a jama utang. Maar man dat die rekai go. Om men go ba. Ja, mi biget En van je siya model takken, want die kaart man sani aan takire in a benaland eigenlijk. Ik denk als een egomes, want in a benaland a gudu fu a kondre ek moto. Isabi to, en teluku Paramaribo sitcom, Lily Dorp sitcom, Nikeri sitcom, dus in vergelijking na a benaland. Isabi to, pa you denk tak amang egomes, want like sa itaki eigenlijk na a benaland, bem stash tok. Boy bigi was met hij creëren. Boy a bank ja, a bank up go to. Ah, bank up go to. Boy, was aan voor Holland mi look wel lazy. De mag go naar kluis voor Holland voor go to. You was ik go to. Dus daarover gaat het toch. We hebben x hier, op Sanja toch, op hulp, natuurlijke hulpbronnen. Maar we hebben niks om doen. Dus gewoon ook die buitenlandse providers voor tek alasani dat de mij go. Next de man hebben ook no score, unap no wuri score ja zo. Te meta score boy. Te meta score toch. Boy, de eerste keer dat we doen Sanja zo. Unap no wuri score, alle score ja te aleko asungu. De toko. You no ma pochuchi na score. Dus met tegulos. Wis mi tak ja zomaar. We laf me. Mi sap tak wo lafu. Met tak krifas mi sabu sra we lafu want wo denk ai tak laulau sani. Ja toch, so srana mande. Maar de wansa e arki sabi. De wansa o mening sabi sametaki. If uno dry anu par boto asota. En plus wis mi taki. Asane bigina de mansas don dape. Na dape. Lukumi lukwansa net di bakana. The poorest president of the world, nou aan voor Uruguay daar, hebben wij een soort VW, gaan we brokosa. Ik denk na zomaar aan man tanso, aan zomaar, aan man bij je piportisma, aan man pot en salaris stap alleen, aan man salaris, aan man halveren naar een portisma. Mina krisan met takina sameshi, ik heb toch poorest president. Ik kan gewoon look at het op net, aan man bij een broko VW. Mama blijft ook even, maar amai sorry, ama no go fan money. Alla dem man sekos don, ten no wete wis pay de. Den kon go je poortje of safu set akondre. Zo komen voor hun eigen belangen. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn school. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturo Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Je ziet jaar in jaar uit dat na asem politiek egodoro. Isabi, te NDP ko aan de macht, de ma epo de manetjes voor de man. Isabi, overheidsapparaat is spang. TV happy kong, de ma epo de ma aan een kant, dat want takspook ambtenaren kong, de ma epo de manetje aan de macht. Vind je dat nu de want trouw winti muswai, of je vindt dat de wette moest kinky? Isabi, want if de wette kinky ook to de yeshitak, mano go sumar go nyamoni. Isab de model dat ito like sa itaki salaris halveren, want if amoni no de aantrekkelijk, smano go tumsi. Sana yung meaning tapaturi dati. Oké, sinds midden jasra nanto. Te wan regering kenki. Mina sap sana soort methode dati. Dus
Ik weet dus bijvoorbeeld dat if na lek van president Santo Kine, dat van mijn capaciteit dan wat drama kom, dat komt de capaciteit best op. Dus bijna masref nog een beetje door. Na dat daar begint dat fout voor uno. Om mensen aan boten mensen, de masref liep om mensen. Wie dat zeker dat is van de man pot camera sanja. Na flibiko uno de man dus ano de man potent toch. Dus maar hij roko, mi dat kan hij roko hè. Maar misschien om mensen sa wagi nak trowek ba. Nooit misschien de man pot wanyuang. Mensen van Facebook je kan go luku. Wagi nak trowek omdat waarom na bouta poteng. Is je fout dong? En daarom gaat Suriname hetzelfde blijven. Omdat de familie dat mi kon doen nu. Mi no wana san dat het zijn we mi no matro president. Maar de moet dat mi no was goro. Maar om ongeschoolde dat toch na daarover rego toch. San sab noti. De mij play like de sabi. Maar de man no sabi. Mi na gos don dat pe. Maar voor ja uit dat te tak zo. Ini ketak de mau te ko pen escrivi tak arki sama itaki. No. De man no te ko pen escrivi tak luka de disfama no bung. Maar luku disfa boy bung. Pota di sama se dai luku werkelijk. Na lek van sorry van president ook. Supporti. Isabi dok. Mamang esuku voor enkondre nyang. Amano wande so probile gwenkri sandiri. Metegi sandiri ano spantori megi. Luku di mapon bigi mang met dusang gaman tok. Met de boodschap gaan. Zeg je toch? Na 1500 aan vlees aan mij bij Guam. En nee, we gaan toch voorzien na 500 SED bij Gama. 5 barkie. Kan de, ja, je toch, de cheese maar de soort money. No, na 15 barkie. Maar ze veel barkie. Oh, biggie man. De zijn no boom. Plus de man die heb. Hey, alle de man sa ab money ja toch. Is het vast aan dit toch? Te ama ab money ja zo toch? You support it toch? De meisje leg. Zo zie je als een hond. Ik zou moeten zeggen. Dat zie je als een hond. Amat a meisje leg. Me ab money. Me katrama dede jong. Zo de ja zo. Nasa a mentaliteit dat ook ab ja zo. Maar no bepaalde masker na fa asanego ja. Maar na zo akong. En dat juist no boluku malengrisma. Mina moniere. Isabi toch. Maar me be ab kan de wan brede no legi. Ano moitori megi. Lek van mensen tra mij bonke jastrati. Isabi toch. Hey, megi. Me sueregi fu gado. Mi begi wansma. Sama lengri eerder. De money sa mensen de mij bong. Gisma say waka. Sama roko. Hoe grappig toch. Yo bong money gima saka uroko. Mine lo baka de money dati. Omdat le van mij hustle ja, dat betreft mi hustle. Dam go. Ik denk mi na maro. Mi fakere mi ab mi diploma. Alasani. Maar no man pot alasan kwijt. Mi sap sami kan do. Maar mi no tegi mi no man go pot san gi wereld. Ano grond up san mi de jaf comforteri. Sami man do. Maar mi sap mi roko. Is abi toch? Mi sap sami kan do. Maar a bon money san sa de mij do. Na low sani. Sma desa ma leng report. Yep des ma men. We go yep sma say waka. Sma sa. Asoma tegi des ma say waka mo na fase vlek aan san des ma go poti go buy boy mooi sani. Maar je vindt dat samenwerking tussen de coalitie. Je sabi MPS, Percaya Luhur, ABOP, Nanga VHP. Fayushi a samenwerking dat die. Hey, no of de man verstaan deze rivier. As an na gewoon ay ko kawang. Je sabi dat lek fatra man na basi wat president na basi dan as het ware. Na sa man takat dat hier, wie dan zien notiere. Tra mij play lek ay sano verander. Mine karde wat te karde ay. De massa sap suba betak. Mek de ma puse poti de ede. Logo mino karde wa MPS man tok. Mino karama na mij ta flora amam sabi. Wanda argi. De mij play lek de ma kon jatori ay wan san nego. Baka we tak san nego da. No ne komoro. Isa bolang wa MPS man no kon tak ay ko jatori wanda boy. Isa bidok. Mi elo baka ma irika posisi mi wani. Temetak na nga mga furagere, ano posisi of sa miwan of money, unaf jim uroko. Ano uroko miwan ye, fusoru taki kiring, dis no buna dat no buma play like ay, wokon taki, iling na roko miwan. Wate mika kara nero, mino andu were ma isa ilo, ama flora mang, Yusuf sa factor, ama usabi, aure ko ja, fa aushibi aure ko ja. PL, okay. Useti
Nee, 100%. So't boodschap ibe abgi a samenleving. Isabi, of course, for na a boodschap. Isabi to, faalibi ego giyulek hosel manja so na CHM. Isabi, tedi opo, telek tedi tapu. Komit din sa imbay inawingkri. At pa kanu kayere ya de ma overdrive de ma asan no deso ma gide ma wasani tak ya de sandiri in Suriname des you gide ma wam chi hikes iba Ano diri? Mino akar pres. Des masabi, madar me mi waso to de masa abab de mas des masa abdemoni na sostra na ngedra ito. Ama sabi mo na kuna may lombayan sani. Ama hebo moy. Ama sanipsa alama be model kom na tag sanipsa dag yo remed dalama mine dala no amang malama ala fasi alama be ke monine fasi isabi do mama sa be soutu isabi do amane bu mu ya pis dati de may bu mu itaki mim nyang dat nasra lolo de isabi do wal badrefa hosol lugo e mi 28 lot SRD wadi daga dosal mi bawata bumba Euro commence à faire des histoires. SRD wadi. Isa saya lagi dong. Terus na datik balas so welibi aspar. Ada ramek de mesin le kosel ma aspar. Aspar ipchuare unyang. Amal luko jaf miroko anatangi. Money luwis miroko gilanti. Vakantie geld. Ik kan niet aan het buitenland gaan. Vakantiegeld hier. Naf gua wenkri. Dat na vakantiegeld jaso. Naf gona wenkri. Mi bring ino matek one trip. Go naar binnenland. Want fout ja zoals doja nodig. Iwan si wet man naar binnenland. Lek voor je gondro waterval. Manga jano man go dapes refi. Na $400. En $400 mi dek no dora vakantie ke sa de mij go ja. So uda era se kan so de bise kere. Uno horus refas potu. We kor res matak te was do word we bo. So lei. Efstra ma aino pomora mek detang. Do uta inusani. Uta nyau pina. Misita kuloba pina jasra na do uta nyau pina. Ano ablaka mao abu miba no enough respect bardes ma ibang apam tus ma sa ibang mga bar atras sa Balanda Europa di of nasarana des manawala do si miso aso wiso big up yala wa mi leangas madap mi leangas sa Holland mi no sabi de ma saja if des ma mi dag mo de lu ko mi ne focus matu wan mi ne bel no as matu mi abisa mi padape mi ne focus no as mana Holland mi brada mi sa taka ma mi dati dema mirat ne drai bagaji mi map mi barada pedat na masi de trasa mi na pasi weta krifa sande ba mi ab mi barada da pe pasi ama mirat ne drai bagaji mi so la mi druk ta pascal a wisa durwa er muma au poti e sabi en plus de problème te guja mi kan te gu sara mang abung mi ja. Okay. Ikalibas turu gimida mostroten jaso and so hebben we het gehad hier zo na CHM de Hustle Boys de jaso van tijd tot tijd gaan we op pad. Het sabit ay mindri de hustle mang ay mit sabit aki hustle boy na ay mindri de hustle mang verontschuldigingen we kontik eigenlijk asting ay takoy niya ma onbering the street the voice of the street heb je hier zo binnen de stad. Wakano kapat, walukusot item me chakong you sande na ususi eluku Kulturu TV. Alston sana yung is signing out. On that. Dakolat, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana. Wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang. De Canada pewang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look op je nieuws. Kulturu nyusu. Pas de vastrat is respuntu. Unde baniu. Sadef arkina nieuw. Kulturu nyusu. Pas de vastrat is respuntu. Suriname zo'n hele clan. Maar go dep die elk one. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriyo ya fansa.
escapudi e si già no wolo. Bete graide ne juki ang adola. Gondai ko follow. Kulturu TV. Be anyu funele. Kulturu TV. Bribi TV. Kulturu TV. Be anyu funele. Kulturu TV. Bribi TV. We go diki diki, une guaso manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arga problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als a pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make ons stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen